Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning akangsam akardom nangpajir-iklo. Kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake non Karbi Lun Kan Arjan akimi keklang pon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethan pon-ik sinang. Tangte pini avideo pangcheng pon-ik lonang. I can fly. Choreographer Jitul Timung alangli YouTube channel along non Karbi Lun Kan Arjan akimi klang pon-ikji do. Labangso Lun Kan Arjan amen lake Kohope Manang. Labangso Lun Kan Arjan along cheparjandun abangphu abangphi atum lake Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen cheparjandun theknei abangphu Thare Prince Ronghang. Lapen ke Karbi Lun Kan Arjan along cheparjandun thek abangphi Ambika Teronpi. Labangso lunjir lunsepo lunsepi atum amen lake lunsepo Bijoy Phangcho lapen ke Karbi Anglong along nongnam chethangklong alunsepi, lunsepi Akangsha Inghipi. Labangso lunjir lyrics tune abangphu lake. Labangso lunjir music director abangphu lake Ramesh Hazarika. Labangso Lun Kan Arjan director abangphu lake Jitul Timung. Ilitum prapjin pen labangso Lun Kan Arjan choreographer Jitul Timung alangli YouTube channel along lang pon-ik longji. Alangli YouTube channel along penang an Karbi Lun Kan Arjan ka-release pon tang do. Lasi nanglitum do-an setame alangli YouTube channel along humri pon-ik tame. Video lang mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kelang pon longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pu-an-ik vetlo. Kardom.